ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council 26 MAC do-an aphan sitame kachepatidun asonlo. Athema non chiklo jon bak ta avelo, lalo putangte atenor kejutlo. Lapen neli puthi ingtung, lapen rat sitame kachinine abang lalo. Non adunthu kevangji MAC election ahut abangke BJP atum ke chingsek thangpo. Labang angthek sitame patumi theklonglo. Ilitum Karbi Anglong along komantu ne aningkan pen non pini 2022 anlo first time lo ketheklong lapu-an ruling government along, ruling along dobom atumsi kaphere, kaphere ajoine pen komatne opposition leader atum aphan amephi kekei, effigy kekei puke lake ketheklong chenglo, lapen ilitum ke ning si karonglo. Lason mephi nangkei set ana chesong abang nelitum ingtangpiklo, lapen alanglitum rong arlo sitame kelut siksakpiklo pusi angtheklo. Labang nelitum aphan isi mesen angtheklo. Lasi neli pini pen amatsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglo, MAC bang kora pho atum aphan sitame kachepatidun. Kachepatidun nelitum ahin pen ladak Diphu Press Club asai hem along masi chepatidunpinlo. Athe rat sitame chini nangpo, BJP along kedo Scheduled Tribe amorcha atum, kopipine amorcha do latum along. Sitame pat ala arnisi nini aphrang Scheduled Tribe amorcha atum mate itum inglong aso aphan nangkeraiji aphan amorcha atumsi press meet kehanglo. Lapen halaso press meet along lasonsi pulo je itum inglong aso aphansi keraiji aphansi isi amorcha dosetlo pulo tangte inglong aso aphan keraiji alam ningje thutepin. Hala ningkan ko-an pen ne vangbom nangchesong. Itum ladak Sixth Schedule area along separate voter list do nangji pu alam abangke matha thutepin non election apor ke. Alanglitum abangke Scheduled Tribe amorcha pu kachipu abangke a-ot si avelo. Amen chi-irlok chotlo. Hala dak morcha ko-an do BJP along. Sitame latum aphulo, alanglitum aphan direction kipi ke lake RSS. Pulo tangte Karbi Anglong ST morcha atum. Itum ningkan isi aphrang sitame theklonglo. Scheduled Tribe, Scheduled Caste atum aphan murdabad pu RSS pen kehang. Ante kopi apotsi ladak Scheduled Tribe amorcha atum ingsamrilo laso ahut. Kopi apotsi lamthe sita chepadun ahi telo. Non nelitum APHLC pen Karbi Anglong adangpi aphan separate voter list semar nangji pu. Komantu ne arni pen sitame vangbomlo, pini arni an sitame nelitum ingtontelang. Lasi pini arni sonson ST morcha pen nelitum aphan hala nangkebok lapen President J I Kathar akehai aphan amephi kekei pu abang lake therak meme lapen alanglitum non lapu-an si katherak nangpo je hong anta chonai hedet angdeng si do nangpo. Jongsi chetherak thek pulo tangte. Lapen hala thero si nangpacheplang thailo pusi pu mati di ST morcha atum. Itum Karbi arat hala vote nangjokdun pen nangpahaidun arat atum ana thero si nangpacheplang thailo pu. Ante hala ST morcha atum isi example nangpi thek lapen thero pacheplangdetlo pu. A-proof sitame alanglitum press club along masi ningjedetlo je FIR pipo. FIR pilo pulo tangte lake thero cheplanglo komatne komatne abangke. Lasi komatne ST morcha leader atum paklang thek ma ilitum Karbi arat atum thero ason arme dokok mate angmi do lason paklang thek ma. Varbeli hala ke bang konatne pen reference abangke ya. Je alangli mane kaningje ta kali. Ilitum Karbi akhei atum aphan ke thero asonsi nangpakandetpo pusi kaningje. Lapu-an ta pangthek thekthedetlo ma, mate ingphai thekthedetlo ma ST morcha atum. Lapu-an kamatha kangdetlo ma. Lasi pini neli Karbi Anglong arat atum an choningri kangtung BJP atum non pini arni abangke ajakong avepinlo, lapen la non mephi kekei lake pasonni pasonthom a-reason do. Isi pen abangke ilitum mo pen Ingti Sangho akhei sitame ningjeponlo, je ilitum langdamlo, chiklo jon pho throk aphrang ilitum cheroilo pu tangte ilitum chiniji. BJP IT cell atumsi keklem akarbar lahai ke. Pirthe world largest political party ke BJP henlo. Lasi BJP atum along ke IT cell ta latum along henlo kangtang ne. Sitame ilitum Karbi Anglong along sitame ilitum kapangthek dunde abang neli pu ingtungte sitame kiphur nangkok alamthe abang lapu lathe itum chinitak ne pusi than nangkokpo. Kedamtang MLA akehai Dorsing Ronghang alangli sitame lam keklanglo. Hol ahut alam pabin abangke Menduram Soprim alam pen isi pu ave abanglo lake BJP IT atum akarbar. Hala dak along pu amatsi rat atum intellectual pen chenglok lapen writer do-an atum sitame laso alam ke isi discuss nangkokpo Karbi Anglong arat angbong pen. Anke lapu lapen si halaso alam ke pabin puplo. Non sitame nanglitum media atum aphan choro ingtung je non kedamtang nihini thom aphrang hala MLA Dorsing Ronghang a-quarter along amatsi nanglitum lam ke lason keklangpo, nanglitum paklanglo, hula pen ajoksi nelitum ang thek longlo. Lasi laso alam sitame social media along viral lo, BJP IT cell atum kopilo keklemthu abangke, non abang ilitum jongsi opposition, strongest opposition leader atum aphan attack te, halatum personal character assassinate ne pulo tangte, ilitum kachepajokji sungkrungpo pu chechini alo. Laso pen ajoksi non abangke nangkatevar thu la issue diversion. Mate a-issue abang ilitum kelang ladak lo, lapu nangpalang rongji aphansi la BJP IT cell atumsi keklem lahai ke. Amatsi patumi along abangke APHLC ameiphu aphan amephi me kejok. Lake lamthe akam kali. Lalo lapen sonni, ison sonni alam do pu neli kethan abang, ison alam lalo, lapen sonni alam pu pen neli kipu lalo. BJP atum non ke rong arlo kelut dam alangtum confidence avelo. Kepachobei lapen kepamanghu pen lok ke un-elo pu chechini tanglo. Amatsi sonni alam pen mephi ke kai thunangkok abangke lahenlo. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan neli choningri kangtung abangke lapu henlo. Non election nanglelo pulo tangte, kedamtang phurkimo alam sitame phurpiklang BJP atum, kaprek kaprek alam sitame ningje thapbomlang, sitame neli isi ningje ingtung. J.I. Kathar ahem asor, mate APHLC ameiphu ahem asor alam ke pen lake Karbi Recho along sitame chingsailo lapen choklimlo lake. Non ke thang sitame laso alam ke kachethan nangji avelo. Lapen thu, asomar atum Karbi alam thekthekthe, alangtum dak ke just nangji alam si ave. J.I. Kathar si political party along ameiphu lo lapen alangli keklem kemesen ke lake rat ta theklong phrong. Lasi hula abang alangtum checharche si non BJP atum dak Karbi Anglong det lapu kalilo. Ha angsong BJP along a-leader akethe kethe, Prime Minister pen chenglok lapen Home Minister pen chenglok sitame Congress aphan kebok sitame ha Nehru akai pensi latum ingthumji. Ante Nehru akai alam ingthum abang pulo tame pini angbong develop ledet ke Nehru atum ajoine pu kekoi kopilo ale kedolang ke. Non nangtum klemkledet apotsi chingthurthedetlo. Lason athaksi dak Karbi Anglong abang ke APHLC lo kangtang nai. Opposition angbong pen. Congress ta akam pipe, lapen kaprek ta akam pipe. Amatsi APHLC abang ke attack thu abang ke ha ahem asor lason tangho, asomar lason tangho, alanglitum aphan akemesen Karbi akhei aphan keraiji aphansi klembom tangdet ke ST pu atum ke, ahokpet alam ke APHLC along asonsi donangpo athema BJP along ke ST mate Scheduled Tribe interest aphan ke keklempon ke masap ta theklongle. Lalo amutpi alam abang ke. Lapen thu ison kaningjepon kangtung abang ke lahenlo. BJP atum ke non ningkan kep government charilo, council along ningkan kep po jo, latum atenor lake jutpon imung pen ta pu henlo. Amatsi ison kachiningridun kangtung abang ke lapu henlo. Hemprek abang ke BJP vanglo pen ke tengne thudet khangjanglo. Hemprek abang ke sideline detlo, a-issue amatsi avepdetlo. Sitame dak Karbi Anglong arat akesar pen, osomar an sitame chelangpet pen kachesong voter list ingthan nangji pu abang ke lake burning lang lake non ta. Lata klem thekthelo, Hemprek abang lake sideline det khangjanglo putangte BJP atum esonvet pensi non campaign edam. Development, development. Lasi neli pu ingtung. Hala development ke, keklem athai dong kavedetlo ma dong pu apor ho. Development pu alam nang ke ningjepiklo, development alam si dambomlo. Donsuri paklangpo development keklem athai avedetlo pulo tangte konatsi klem nangji ma neli ingthanpo. Lapen pu lapu Borpung Tarapung la sitame ho lapu sitame alangtum dam nangpo. Ke-ongpi a-facility ke longle pinlang. Lason athaksi prekjam prekjam a-constituency along tovar basic needs anta avelang. Lasi development amen pen campaign damji pulo tangte rong arat nangchakji ma nanglitum aphan non. Lahenlo development, lasi Hemprek pen hala separate voter list abang ke klem thekthedetlo, nangtum ke fail detlo. Fail detlo. At least hala development amen pensi nanglitum dambomlo apot rong arat basic need tovar lapen me lang network kadokave ke nanglitum kachipidam aphan chebor-itha. Rat aphan chongthuilo, chongthuilo. Sitame la nanglitum adeng chun kai kebon her la development abang ke pu vetdak, vetdak abang kalilo. Ha rong don pharo pho pen ringver isi pu abang kalilo. Lasi la tovar me lang basic needs abang ke chepapleng-iktha. Lahenlo kachiningridun kangtung. Non chiklo jon bak apor dolang. Lasi nanglitum la cheklemdet asonte meji athe hala voter list kangthanji tangho, lapen Hemprek apharman tangho, lake nelitum rat sitame thekphronglo, thekthelo puke chepaklangdak khangjanglo. Lahenlo.